מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. געשטאנען די משנה, שכהן גדול מקריב חלק בראש ונוטל חלק בראש. די משנה דף י"ד האט אונז געזאגט די כהן גדול א גאנץ יאר האט ער געוויסע זכותים. וואס איז זיין זכות? אז נוטל חלק בראש און מקריב חלק בראש. איז לאמיר דא מסביר זיין וואס טוט זיך דא. תנו רבנן, כיצד מקריב חלק בראש? וואס מיינט עס? ווי אזוי ארבעט זיך דאס אויס אז ער איז מקריב חלק בראש? זאגט די גמרא, אומר עולה זו אני מקריב, ער קומט אריין אין בית המקדש און ער זעט ווי מען האלט אינמיטן מקריב זיין אן עולה, קען ער צוגיין צום כהן און זאגן, דעם עולה, דאס וויל איך מקריב זיין. דאס הייסט, הגם מיר ווייסן בעצם, ס'איז געווען 24 משמרות, אפילו די משמר אליינס איז געווען צעטיילט דורכן וואך ווער מאכט ווען די עבודה, ס'איז געווען גורלות, א פייס, ס'איז געווען א גאנצע ביז מ'איז צוגעקומען צו די עבודה, ס'איז נישט געווען אז יעדער כהן האט זיך געדרייט אין בית המקדש, יא היינט וויל איך מאכן עבודה, ער קומט אריין, דא בין איך. ניין, ס'איז געווען א גאנצע process, ווען דו קענסט יא קומען, ווען דו קענסט נישט קומען. איז פארדעם זאגט די משנה אבער זאלסט וויסן די כהן גדול איז אנדערשט. ער קומט אריין ווען ער וויל, ער גייט ווען ער וויל, און ער קען זאגן פשוט איך זעה דא מ'האלט מיטן מאכן א עולה, זאגט ער עולה זו אני מקריב, דאס וויל איך מקריב זיין, אדער מנחה זו אני מקריב, אלס רעכט, אלס כהן גדול, קען ער דאס טון און ער קען אריינקומען און זאגן, דאס וויל איך מקריב זיין, גיי אויפן זייט please, לאז מיך מאכן, איך וויל מאכן די עבודה. ווייטער, כיצד נוטל חלק בראש, וואס מיינט ער קען נעמען א חלק בראש? איז אומר חטאת זו אני אוכל, ער קען צוגיין צום כהן, וואס ער האט יעצט געמאכט די גאנצע עבודה, ער האט גערעדט מיט די בעלי בתים, ער איז דא involved אין דעם קרבן, און ער פארשטייט ער גייט דא עסן פון דעם קרבן, און פארקערט דעם עסן פונעם כהן דאס איז דאך א חלק פון די כפרה, קומט צו דער כהן גדול ער זאגט אים, חטאת זו אני אוכל, דעם חטאת, דאס וויל איך עסן. אדער אשם זה אני אוכל, דאס וויל איך עסן. הגם האט נישט געהאט קיין שום שייכות נישט צו דעם קרבן, איז דאס דעם רעכט פונעם כהן גדול אז ער קען צוקומען און זאגן, דעם קרבן, דאס וויל איך עסן. נאך מער ווי דאס, ונוטל חלה משתי חלות, ווי מיר ווייסן שבועות איז דאך געווען די שתי הלחם, די חמצ'דיגע צוויי ברויטן, קען צוקומען דער כהן גדול און זאגן, איינס פון זיי וויל איך האבן, ונוטל חלה משתי חלות, ס'איז זיין רעכט צו זאגן, איך וויל דא האבן, די גאנצע זאך קען ער נישט נעמען, אבער האלב, איין חלה דאס מעג ער יא נעמען. נאך א זאך, ארבעה או חמש ממעשר לחם הפנים, ער קען אויך צוקומען און זאגן, לחם הפנים, דאס איז דאך געווען די 12 ברויטן וואס מ'האט אויסגעטיילט יעדע וואך, יעדע וואך שבת פאר די משמר וואס איז אריינגעקומען, די משמר וואס איז ארויסגעגאנגען, האבן זיי זיך צעטיילט די 12 ברויטן, קען אריינקומען די כהן גדול זאגן, די וואך, איך וויל נעמען מיין חלק. און ער קען נעמען ארבעה או חמש ממעשר לחם הפנים, ער קען נעמען פיר אדער פינף ברויטן פון דעם לחם הפנים. די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס די חשבון פיר פינף, ווי קום איך אן צו דעם. רבי אומר, רבי זאגט, לעולם חמש, די כהן גדול ער נעמט אייביג פינף, שנאמר והיתה לאהרן ולבניו, וויבאלד די פסוק זאגט אונז והיתה לאהרן ולבניו, די פסוק רעדט דארט פון די לחם הפנים, שטעל איך צאם אהרן מיט בניו, דאס הייסט האלב נעמט אהרן און די האלב איז פאר די בניו, מחצה לאהרן און מחצה לבניו, און פאר דעם קען ער קומען און נעמט ארויס פינף. הייסט ער גלייך פרעגן איין מינוט, פינף? און מיר ווייסן דאך לחם הפנים איז 12, האלב וואלט געווען זעקס, ווי קום איך דא אן צו פינף? די גמרא גייט שוין גיין מאכן דעם חשבון א מינוט. אבער ערשט וויל די גמרא דא פארשטיין, לאמיר א מינוט באטראכטן דעם ברייתא דא, לאמיר א מינוט אנקוקן וואס טוט זיך דא, ווער רעדט דא, ווער האלט וואס, לאמיר דאס קלאר פארשטיין. זאגט די גמרא אזוי, הא גופא קשיא, לכאורה מען קוקט דא אן, האב איך א סתירה אין זיך אליינס און איך האב א פראבלעם. אמרת, ערשט הייבסטו אן זאגן, נוטל חלה אחת משתי חלות. לגבי די שתי לחם האסטו מיר געזאגט, די כהן גדול קען קומען און ער קען זאגן איך וויל האבן א חלק דא, געב מיר איין חלה, איינע פון די צוויי חלות געב איך פאר'ן כהן גדול. איז מני ווי וועם גייט דאס? ווי וועם איז דאס די שיטה אז איך געב האלב, איך געב דיר האלב פון וואס דו ווילסט האבן? וואלט געהאט דא צוויי ברויטן, האלב איינס קענסטו האבן. ווער איז דאס? רבי היא. דאמר פלגא שקיל, וואס ער האט דאך געזאגט ביי די לחם הפנים אויכעט, האלב קענסטו נעמען, פאר דעם מעגסטו האבן פינף. האלב פאר אהרן, האלב פאר בניו, דאס הייסט שיטת רבי איז דאך געווען מען געבט האלב, איז ווען די משנה, ווען שטייט דא אין די ברייתא אז פון די שתי לחם געב איך דיר איין ברויט, ווער איז דאס? שיטת רבי. אויב אזוי לאמיר ווייטער גיין יעצט, אימא מציעתא, לאמיר גיין צום נעקסטן פאל, ארבעה או חמש ממעשר לחם הפנים, האבן געזאגט ווען עס קומט צו צו לחם הפנים, געב איך דיר פיר אדער פינף. איין מינוט, אויב געב איך דיר האלב. ווי קומט אריין פיר? פיר דאך זיכער נישט האלב. פינף האבן מיר געזאגט גיימיר שוין מסביר זיין ווי מ'קומט אן צו פינף ווייל בעצם זעקס וואלט געווען האלב. אבער פיר איז דאך זיכער נישט האלב. אויב אזוי אז ס'שטייט יא פיר, אתאן לרבנן, מוז דאס זיין אז ס'גייט לפי רבנן, דאמרי וואס זיי זאגן, לא שקיל פלגא, ער קען נישט נעמען האלב, מ'געט אים אייביג ווייניגער ווי האלב, פארדעם געב איך אים פיר. פיין. אויב אזוי אימא סיפא. יעצט לאמיר אנקוקן דעם דריטן פאל, רבי אומר לעולם חמש, אז איך געב אייביג פינף, פון לחם הפנים געב איך אים אייביג פינף ברויטן. אויב אזוי לכאורה דא שווער, רישא וסיפא רבי, די ערשטע פאל פון די חלה געב איך אים איינס איז לכאורה רבי, די דריטע פאל אז איך געב לעולם חמש איז דאך אויכעט רבי, קומט אויס די רישא מיט די סיפא ביידע זענען רבי, און מציעתא די מיטלערע פאל וואס זאגט מען פיר אדער פינף, דאס איז רבנן. קומט אויס, רבי, רבנן, רבי, אין איין ברייתא, דריי פארשידענע ס'הייסט איך זאל אנהייבן, רישא אזוי, מיטלערע פאל אזוי, סוף אזוי, דאס קען דאך נישט זיין. איז אמר אביי, זאגט אביי א מינוט, איך וועל דיר דא מסביר זיין וואס טוט זיך. אמר אביי, זאגט אביי, רישא ומציעתא רבנן. זאלסטו וויסן ניין, די ביידע פעלער, די ערשטע פאל איז אויך שיטת רבנן, די צווייטע פאל אוודאי מוז זיין רבנן, ווייל איך האב דארטן ארבעה, פיר קען נאר זיין לפי שיטת רבנן, ווייל לפי רבי דארף איך דאך געבן האלב. איז די מציעתא איז זיכער רבנן. אבער וואס דו האסט געמיינט צו זאגן אז די רישא, דאס איז לכאורה רבי, ווייל איך זעה דאך פון די שתי לחם געב איך אים איין ברויט, וואס איינס איז דאך האלב פון צוויי. זאגט ער ניין רישא ומציעתא רבנן. איי אויב אזוי פארוואס טאקע פארוואס זאגן רבנן אז אויפן ערשטע פאל פון די שתי לחם געב איך אים איינס וואס לכאורה דאס איז האלב? אויף דעם זאגט אביי ומודה רבנן בפרוסה דלאו אורח ארעא למיתבה לכהן גדול. זאגט ער א פשוט'ן תירוץ, איך האב דא שתי לחם, איך האב דא צוויי ברויטן פאר מיר, גיין שניידן א שטיקל ברויט, איך זאל גיין צום כהן גדול, דו ווילסט האבן? ווייסט וואס, לאמיר צוברעכן דא די חלה, און דו באקומסט א שטיקל. דאס האט נישט קיין כבוד. לאו אורח ארעא למיתבה לכהן גדול, ס'איז נישט קיין כבוד, ס'איז נישט קיין דרך איך זאל גיין צום כהן גדול און איך זאל אים געבן א שטיקל. איז פאר דעם אז א שטיקל קען איך דיר נישט געבן, מוז איך דיר געבן א האלבע, מוז איך דיר געבן א גאנצע ברויט, די גאנצע ברויט איז האלב פון מיין טאטעל קוואנטיטי וואס איך האב דא. אבער נישט ווייל איך האלט בעצם דעם כהן גדול קומט זיך האלב. בעצם פאר'ן כהן גדול קומט זיך ווייניגער ווי האלב. אוודאי האט ער א רעכט צו פארלאנגען, און ווען ער פארלאנגט געבט מען אים. אבער דא האב איך נישט קיין ברירה אז איך האב נאר צוויי ברויטן און א שטיקל פונעם ברויט קען איך דיר נישט שניידן ווייל דאס איז נישט קיין כבוד, מוז איך דיר איבערגעבן א גאנצע ברויט. אז איך געב דיר איבער א גאנצע ברויט, נו. האסט יעצט באקומען האלב, אבער נישט איך געב דיר האלב ווייל איך האלט מען דארף דיר געבן האלב, נאר וויבאלד איך האב נישט קיין ברירה. און פאר דעם זאגט אביי, קומט דאך אויס, די ערשטע פאל איז רבנן, צווייטע פאל איז רבנן, די סיפא די לעצטע פאל, אויף דעם קריגט זיך רבי און רבי זאגט ניין, לעולם חמש, לחם הפנים איז נישט דא אזא זאך ווי פיר, ס'איז אייביג פינף. פרעגט די גמרא יעצט, ומאי ארבעה או חמש? דו האסט מיר מסביר געווען די מיטלערע פאל פון די משנה, זאלסטו וויסן די כהן גדול וואס קומט, ער קען פארלאנגען די לחם הפנים, אמאל וועל איך אים געבן פיר, אמאל וועל איך אים געבן פינף. וויל די גמרא דא פארשטיין, מאי ארבעה או חמש, ווען געב איך אים פיר, ווען געב איך אים פינף? זיי מסביר וואס טוט זיך דא. איז כדי צו קענען פארשטיין די גמרא'ס תירוץ, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן די לחם הפנים איז געווען די צוועלף ברויט וואס איז געליגן אויפן שולחן. יעדע שבת האט מען זיי אויסגעטוישט. מען האט ארויסגענומען די אלטע, די וואס זענען געליגן דא א גאנצע וואך, מען האט אריינגעלייגט נייע ברויטן. איז די אלטע לחם הפנים, דאס הייסט די וואס מען האט יעצט אראפגענומען שבת, דאס גיי איך אויסטיילן צווישן צוויי משמרות. ס'איז דא די משמר פון כהנים וואס זיי האבן דא געארבעט א גאנצע וואך און זיי גייען יעצט אהיים, די משמר היוצא, שפעטער איז דא א משמר הנכנס, איז דא א נייע משמר וואס זיי קומען ארבעטן די קומענדיגע וואך גייען זיי מאכן עבודה אין בית המקדש. איז די לחם הפנים געווארן אויסגעטיילט צווישן די צוויי משמרות, די משמר היוצא, די וואס גייט אהיים, און די משמר הנכנס, די וואס קומט יעצט אריין. איז רבנן האבן געהאלטן אז איך גיי דא צוטיילן די ברויטן מאך איך עס האלב האלב, האלב באקומט די אלטע משמר, האלב באקומט די נייע משמר, דאס הייסט זעקס פאר יעדעם איינעם, זעקס פאר די אלטע און זעקס פאר די נייע. רבי יהודה האט געזאגט ניין, זאלסטו וויסן איך גיי עס נישט אויסטיילן גלייך, פארוואס? זאגט רבי יהודה אזוי. לאמיר נאר קוקן די בית המקדש. שבת אינדערפרי איז געווען נאך די משמר וואס האט דא געארבעט א גאנצע וואך, זיי האבן געעפנט די אלע טירן. יעצט מוצאי שבת, ווער גייט צוריק צומאכן די טירן? דאס איז נישט די אלטע משמר וואס איז דא געווען א גאנצע וואך, ווייל שבת נאכמיטאג זענען זיי שוין אהיים געגאנגען. די נייע משמר וואס איז יעצט אריינגעקומען, מוצאי שבת גייען זיי מוזן צומאכן אלע טירן. דאס הייסט זיי מאכן בעצם א דזשאב פון די משמר וואס איז יעצט אהיימגעגאנגען. פאר דעם זאגט רבי יהודה על שכר הגפת דלתות, אויף דעם שכר וואס זיי גייען דא מאכן א ארבעט וואס בעצם זיי האבן נישט אנגעהויבן, געב איך זיי עפעס א שכר, און זייער שכר איז צוויי עקסטערע לחם הפנים, דאס איז זייער באצאלונג אויף דעם וואס זיי טוען אן ארבעט פונעם פריערדיגן משמר. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, ווען ס'קומט אויסצוטיילן די לחם הפנים זאלסטו מאכן אזוי, נעם צוויי, דאס וועסטו געבן פאר די נייע משמר, די משמר הנכנס, ביים אריינקומען, וויבאלד זיי גייען יעצט מאכן א עבודה פונעם פריערדיגן משמר, באקומען זיי צוויי ברויטן. בלייב איך יעצט איבער מיט צען, די צען, דאס וועסטו יעצט גיין צוטיילן, פינף פאר די אלטע און פינף פאר די נייע. און מיט דעם פארשטאנד יעצט, לאמיר אנקוקן די גמרא'ס תירוץ. די גמרא האט געפרעגט, מאי ארבעה או חמש, ווען גייסטו געבן פיר, ווען גייסטו געבן פינף? איז ענטפערט די גמרא אזוי, לרבנן, לפי שיטת רבנן, דאמרי וואס זיי האלטן נכנס נוטל שש, ויוצא נוטל שש, אז ווען איך גיי צוטיילן די לחם הפנים, צוטייל איך עס equally, דער באקומט זעקס און דער באקומט זעקס, ושכר הגפת דלתות לא שקיל, און ס'נישט דא אזא מושג אז איך גיי דיר יעצט באצאלן, דו באקומסט עקסטערע ברויטן אויף דעם וואס דו גייסט צומאכן די טירן היינט. אויב אזוי לאמיר מאכן דעם חשבון. משתים עשרה בעי מיפלג. יעצט ווען דער כהן גדול קומט און ער זאגט איך וויל דא האבן, איז בעצם האב איך דא 12 ברויטן וואס זיי וואלט איך בעצם פארטיילט צווישן צוויי משמרות. איז בציר חדא מפלגא חמש שקיל. רבנן האבן דאך געהאלטן, ווען דער כהן גדול קומט דא פארלאנגען, געב איך אים נישט האלב, איך געב אים אביסל ווייניגער ווי האלב. איז היות בעצם האלב וואלט געווען זעקס, ווייל איך האב טאקע 12 ברויטן וואס איך גיי דא אויסטיילן, קומט דער כהן גדול ער זאגט ווייסט וואס איך וויל האבן מיין חלק, איך וויל דא נעמען די maximum וואס איך קען נעמען, גיי איך אים וואלט איך אים געקענט געבן ביז האלב וואס וואלט געווען זעקס. יעצט רבנן האלטן דאך איך גיי נישט געבן האלב, איך גיי געבן אביסל ווייניגער ווי האלב, קומט דאך אויס געב איך אים פינף. אויב אזוי פארשטייסטו יעצט זייער גוט ווען געב איך פינף. איך געב פינף, ווייל איך גיי כפי שיטת רבנן אז בעצם מיין pot האט 12 ברויטן, האלב פון דעם וואלט געווען זעקס, איך געב אים דאך נישט האלב ווייל איך געב אים אביסל ווייניגער ווי האלב, אויב אזוי געב איך אים פינף ברויטן. פאר דעם פארשיק איך דעם כהן גדול מיט פינף. מה שאין כן לרבי יהודה, דאמר נכנס נוטל שבעה, מה שאין כן לפי רבי יהודה וואס האט געהאלטן אז די כת הנכנס, די משמר וואס קומט יעצט אריין, זיי דארפן ווערן געצאלט, זיי האבן זיי גייען דא טון אן עבודה פאר די משמר וואס איז יעצט אהיים געגאנגען, און פאר דעם באקומט די נייע כת באקומט זיבן. אויב אזוי זאג איך דיר ווייל שתיים בשכר הגפת דלתות, צוויי פון די ברויט קומט נישט אין באטראכט, קומט נישט אריין אינעם חשבון דא, ווייל דאס איז זייער באלוינונג, דאס איז זייער באצאלונג אויף דעם וואס זיי מאכן צו די טירן. אויב אזוי קומט דאך אויס, ויוצא נוטל חמש, דער וואס גייט יעצט אהיים, זיי גייען אהיים מיט פינף, דאס הייסט זיבן מיט פינף, אזוי איז נארמאל. איז אויב אזוי קומט אויס, יעצט ווען מיין כהן גדול קומט, און ער זאגט איך וויל האבן מיין חלק, וויפיל האב איך דא מיין pot? מעשר בעי מיפלג. בעצם האב איך דא צען, צוויי זענען שוין אוועק געגאנגען, דאס האב איך שוין אוועק געגעבן פאר די כת הנכנס פאר זייער באלוינונג, בלייב איך איבער מיט צען, אבער יעצט פון די צען קומט די כהן גדול און זאגט איך וויל האבן די maximum וואס איך קען האבן, אויב אזוי די צען דארף איך יעצט צוטיילן, איז בציר חדא מפלגא, איך גיי אים דאך נישט געבן האלב אבער, איך גיי אים דאך געבן אביסל ווייניגער ווי האלב, האלב וואלט געווען פינף, אבער וויבאלד איך האלט דאך ווי שיטת רבנן, געב איך אים אביסל ווייניגער ווי האלב, אויב אזוי ושקיל ארבעה גייט אהיים מיט נאר פיר. וואס פאר דעם זאגסטו מיר ארבעה וחמשה, וואס מיינט ארבעה? ארבעה איז כפי שיטת רבי יהודה, וויבאלד פינף וואלט געווען האלב, געב איך אים אביסל ווייניגער, שיק איך אים אהיים מיט פיר. פינף וואלט געווען כשיטת רבנן, זיי האלטן אז עס איז נישטא אזא מושג ווי שכר הגפת דלתות, אויב אזוי קומט דאך אויס מיין pot האב איך 12, האלב פון 12 איז זעקס, איך געב אים איינס ווייניגער, בלייבט ער מיט פינף. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, אמאל האב איך פיר, און אמאל האב איך פינף, די שאלה איז לגבי די הגפת דלתות, גיי איך ווי רבנן, אדער ניין צו גיי איך אזוי ווי רבי יהודה. רבא אמר, רבא קומט מיט א פרישן תירוץ. דאס הייסט, לאמיר דא נאכאמאל אנקוקן וואס איז געווען אונזער פראבלעם. אונז האבן געהאט א ברייתא, וואס לכאורה די ברייתא האט א פראבלעם אין זיך. די ברייתא, די רישא איז געווען רבי, די מיטלערע חלק געווען רבנן, און די סוף איז צוריק געווען רבי. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט ס'קלאפט נישט, איך זאל האבן א ברייתא, רבי, רבנן, רבי, שפרינגט ארום אהין אהער, לכאורה דאס קלאפט נישט. איז אביי האט שוין געענטפערט זאגט ניין, ס'איז רבנן, רבנן מיט רבי. איי פארוואס רבנן? אזוי האב איך שוין פריער געענטפערט, ווייל מען קען נישט צוטיילן די שתי הלחם, איך קען נישט געבן א שטיקל, געב איך אים א גאנצע ברויט. קומט רבא, רבא זאגט ניין, איך האב א צווייטן תירוץ. זאלסטו וויסן רבא אמר, כולה רבי היא. די גאנצע ברייתא אלעס איז שיטת רבי. דאס הייסט די רישא פארשטיי איך זייער גוט, איך געב אים האלב, פון שתי הלחם באקומסטו איינס. דאס איז פשוט שיטת רבי. ארבעה חמשה, דא דארף מען נישט האבן א הסבר, איין מינוט, ווי קום איך אן צו ארבעה? ווייל ארבעה איז זיכער נישט האלב, און אויך די שאלה איז וועגן חמש ווי קום איך אן דערצו? ער זאגט אזוי. איז רבא אמר רבא זאגט כולה רבי היא וסבר לה כרבי יהודה, איך גיי ווי שיטת רבי, אז די גאנצע ברייתא איז שיטת רבי, רבי רעדט דא אין די ברייתא, און איך זאג דא אויך איך האלט אזוי ווי רבי יהודה, אז ס'איז דא אזא מושג ווי שכר הגפת דלתות, דאס הייסט צוויי ברויטן, פון די 12 געב איך פאר די משמר הנכנס, דאס איז זייער באלוינונג, בלייב איך יעצט בעצם מיט צען. יעצט קומט דער כהן גדול, און לפי שיטת רבי ווען דער כהן גדול פארלאנגט עפעס, געב איך אים האלב. דאס הייסט כ'האב צען, וואס דאס וואלט איך אויסגעטיילט צווישן די צוויי משמרות, אבער יעצט וואס מיין כהן גדול קומט, רבי האלט דאך אז פלגא שקיל, זאג איך פאר'ן כהן גדול, נאדעך, דא האסטו פינף, איך האב צען איבריג, דא האסטו פינף. דאס פארשטיי איך אויך זייער גוט. אבער ואלא מאי ארבעה? אבער פיר? ווי קומסטו אן צו פיר? הא חמש בעי למישקל. דו רבא ווילסט מיר זאגן אז די מיטלערע פאל איז רבי? פינף? דאס פארשטיי איך יעצט פארוואס רבי זאגט פינף דארף איך געבן. וויבאלד מיין פאט האט בעצם נאר אין זיך צען, איך האב נישט 12, ווייל צוויי געב איך אלס שכר. איז פארדעם פארשטיי איך פינף. אבער פיר? ווי קום איך אן צו פיר? אויף דעם פרעגט די גמרא ואלא מאי ארבעה הא חמש בעי למישקל, אז רבי זאגט מיר האלב, וואלט איך אים געדארפט געבן פינף און נישט פיר. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא דאיכא משמר המתעכב, הא דליכא משמר המתעכב. דאס הייסט אזוי, לאמיר נאכאמאל דאס מסביר זיין. ווי מיר האבן פארשטאנען ביז יעצט, ווען ס'קומט צו לחם הפנים איז דא צוויי משמרות וואס זיי זענען זוכה אין דעם, די משמר הנכנס און די משמר היוצא, דער וואס קומט אריין און דער וואס גייט ארויס. אויף דעם זאלסטו וויסן, ס'איז דא נאך אנדערע כללים אויכעט, ווי למשל א יום טוב, א רגל, די כהנים וואס קומען און זיי זענען דא אויף א יום טוב, א שבת פאלט אין יום טוב, זאלסטו וויסן יעדער איינער, יעדער כהן וואס איז דא, ער קען זאגן איך וויל האבן א חלק, ער האט א זכות אינעם לחם הפנים. דאס הייסט איך צוטייל מער נישט אין די צוויי משמרות, נאר יעדער כהן וואס איז דא האט א זכות אין דעם, ער קען פארלאנגען איך וויל האבן א שטיקל, און מען גייט אים געבן א שטיקל פונעם לחם הפנים. דאס איז ברגל אליינס. יעצט דא נאך א כלל, אויב די רגל פאלט א טאג נאך שבת, דאס הייסט, לאמיר זאגן די רגל הייבט זיך אן אויף א זונטאג, אדער די רגל ענדיגט זיך אויף א פרייטאג, דאס הייסט בעצם איך האב נישט קיין ברירה איך מוז דא זיין דעם שבת, דער שבת איז נישט קיין יום טוב ס'איז א נארמאלע שבת, אבער אדער דער שבת היינט איז מוצאי יום טוב, אדער די שבת איז ערב יום טוב, און פארדעם אז איך וויל דא עולה רגל זיין איך וויל דא זיין אין בית המקדש, מוז איך שוין דא זיין פון פאר שבת, אדער איך מוז בלייבן ביז נאך שבת. דאס הייסט אז יום טוב ענדיגט זיך פרייטאג, קען איך נישט אהיים גיין שבת ביינאכט, מוז איך דאך בלייבן שבת אין בית המקדש. אדער פארקערט, אז יום טוב הייבט זיך אן זונטאג, מוז איך דאך שוין קומען שבת, ווייל איך קען נישט אנקומען אויף זונטאג. אויב אזוי וויבאלד איך האב דא א רעכט דא צו זיין, און נישט נאר איך האב א רעכט, איך האב נישט קיין צווייטע ברירה אויף דא צו זיין, איז די הלכה זאלסטו וויסן, אז ווייטער כולן שווים, אלע זענען די זעלבע, אפילו עס איז נישט קיין יום טוב היינט, אפילו עס איז נישט קיין רגל היינט, היות דו מוזט דא זיין, גיי איך דיר אויך געבן, דו ביסט א חלק פון די כהנים, דו קענסט באקומען פון דעם לחם הפנים. ס'איז דא נאך א קעטעגארי, וואס דאס איז טאמער יום טוב ענדיגט זיך אויף א דאנערשטאג לאמיר זאגן דאנערשטאג נאכט איז מוצאי יום טוב, איז בעצם פרייטאג נאכמיטאג, גאנץ פרייטאג קען איך אהיים פארן. אדער אנדערשט, לאמיר זאגן יום טוב הייבט זיך אן אויף א מאנטאג, דאס הייסט בעצם קען איך קומען אויף א זונטאג. דאס הייסט כ'האב אייביג א טאג פארדעם אדער א טאג נאכדעם, נאך שבת אדער פאר שבת וואס בעצם וואלט איך געקענט אהיים קומען אדער איך וואלט געקענט קומען צום בית המקדש. אבער איך האב שוין געוואלט קומען פארדעם, אדער איך האב געוואלט בלייבן איבער שבת אויכעט. וואס איז יעצט מיין option? בין איך דא א חלק פון דעם בית המקדש? קען איך יעצט פארלאנגען, איך וויל האבן א שטיקל לחם הפנים? אדער דיר זאגט מען ניין, רבי איד, יום טוב האט זיך געענדיגט דאנערשטאג, פרייטאג האסטו געקענט אהיים גיין. אדער זאגט דער רבי איד, יום טוב הייבט זיך אן מאנטאג, קום זונטאג, וואס קומסטו יעצט שוין שבת, אז דו ביסט שוין דא פרי, פיין, זייער שיין פון דיר דו קומסט, אבער דו זאלסט נישט האבן וועגן דעם א חלק פון די לחם הפנים. און אויף דעם איז די הלכה זאלסטו וויסן, די כהן המתעכב, די כהן וואס האלט זיך אויף דא, נישט ווייל ער מוז, ער וויל, אבער איך פארשטיי פארוואס, אין אזא פאל זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך גיי דיך געבן שתי הלחם. יעדער כהן וואס איז נישט א חלק פון די משמר, אבער דו ביסט מתעכב דא, צוויי ברויטן האב איך גענומען און איך האב עס געגעבן פאר די סארטן כהנים, זיי קענען זיך אויסטיילן צווישן זיך. און פאר דעם זאגט רבא אזוי, דו האסט מיר געפרעגט א קשיא, ווי קען זיין איך זאל אנקומען צו פיר לחם הפנים אז דאס זאל זיין האלב און דאס געב איך פאר'ן כהן גדול? איז אויף דעם זאגט ער אזוי, לא קשיא, הא דאיכא משמר מתעכב, דא רעדט מען אין א פאל אז ס'איז געווען א משמר מתעכב, דאס הייסט ס'איז דא גרופעס פון כהנים וואס זיי זענען געקומען פרי, אדער זענען געבליבן נאך יום טוב, וואס איך גיי זיי געבן צוויי ברויטן, וואס דאס קענען זיי זיך אויסטיילן צווישן זיך, און הא דליכא משמר מתעכב. און די גמרא איז יעצט מסביר, די גמרא שמועסט אויס. זאגט די גמרא אזוי, אי איכא משמר מתעכב, אויב ס'איז דא דא א משמר מתעכב, דאס הייסט, זיי די אלע משמרות, דער וואס זאל נאר דא בלייבן, ער האט זיך פארלענגערט אביסל דא, ער וויל בלייבן איבער שבת, אדער ער קומט פרי און ער קומט שוין פאר שבת, אויב אזוי קומט דאך אויס, אי איכא משמר מתעכב, משמונה בעי למיפלג, קומט דאך אויס אז וויפיל האב איך יעצט אין מיין פאט? לאמיר מאכן דעם חשבון. צוויי גייען אוועק, דאס איז פאר די משמר הנכנס, שכר הגפת דלתות. זיי גייען מוזן צומאכן די טירן היינט נאכט, פון די משמר וואס האט עס היינט אינפרי געעפענט, סאו צוויי געב איך פאר'ן נייעם משמר וואס קומט יעצט אריין, היינט איז ענקער טורן, ענק זענען היינט באמת אריינגעקומען, ענקער משמר איז היינט די סדר, אויב אזוי ענק באקומען צוויי, אלס שכר הגפת דלתות. שטיי איך ביי צען. יעצט פון די צען נעם איך אפ נאכאמאל צוויי פאר די משמרות המעכבות. ס'איז דא א חלק פון די משמר וואס זיי זענען געבליבן לענגער אדער זיי זענען געקומען פרי, דארף איך דאך נעמען נאכאמאל צוויי ברויטן און פאר זיי געבן. קומט דאך אויס די צוויי משמרות, די משמר וואס גייט אהיים און די משמר וואס קומט יעצט, לפי די ראטע, קומט דאך אויס אז צווישן זיי האבן זיי נאר אכט ברויטן וואס זיי קענען זיך אויסטיילן. איז יעצט ווען ס'קומט די כהן גדול, זאגט די כהן גדול, חברה, איך וויל האבן מיין חלק, איך וויל האבן די מעקסימום ברויט וואס איך קען האבן, איז אויב אזוי בעי למיפלג, משמונה בעי למיפלג, דארף מען יעצט גיין צוטיילן פון אכט, ושקיל ארבעה, קומט די כהן גדול און ער נעמט זיך האלב, וואס דאס איז פיר. אי ליכא משמר מתעכב, אבער ווען ס'איז נישט דא קיין משמר מתעכב, אויב אזוי מעשר בעי למיפלג, איז פון די 12 האב איך גענומען צוויי שכר הגפת דלתות, בלייבט מיר איבער צען, די צען דארף איך גיין צוטיילן, ושקיל חמש, קומט אויס אז די כהן גדול באקומט פינף. און אויב אזוי זאגסטו רבא, דאס איז טאקע רבא'ס תירוץ, זאגט רבא זאלסטו וויסן, לעולם אלעס איז שיטת רבי, און איך פארשטיי טאקע זייער גוט ביי שתי לחם געב איך אים איינס פון צוויי, ווייל איינס איז האלב, איך געב אים פיר אדער פינף, ווייטער, ווייל פיר איז האלב, און פינף איז האלב, פיר איז האלב אויב ס'איז דא א משמר מתעכב, באקומען זיי צוויי בלייב איך נאר מיט אכט, האלב פון דעם איז פיר, פינף איז אויכעט האלב, ווייל צוויי האב איך געדארפט געבן שכר הגפת דלתות בלייב איך מיט צען, האלב פון צען איז פינף, באקומט דער גדול כהן גדול אמאל פינף, איז פאר דעם זאגט די ברייתא טאקע ארבעה או חמש ממעשר לחם הפנים. פרעגט די גמרא נאך אי הכי מאי רבי אומר, די לעצטע פאל, רבי אומר לעולם חמש, וואס הייסט רבי אומר לעולם חמש? ערשטנס דאך אלעס רבי, קומסט מיר זאגן רבי אומר? און צווייטנס וואס הייסט ער זאגט לעולם חמש, דאך נישט לעולם חמש, ס'ווענדט זיך אמאל אזוי אמאל אזוי. ענטפערט די גמרא קשיא, קשיא מיינט צו זאגן ס'נישט קיין אפפרעג, עפעס א תירוץ קען איך מיר לאזן איינפאלן, אז איך זוך העל איך צוקומען צו עפעס א תירוץ, אקעי פאר די מינוט האב איך נישט עפעס א גוטן תירוץ, זאגט רבא, קשיא, אבער נישט אז דו פרעגסט מיך אפ, ס'נישט קיין תיובתא, תיובתא וואלט געמיינט, אפגעפרעגט די תירוץ נישט קיין תירוץ, קשיא זאגט אקעי, איך הער ווי דו פרעגסט, קשיא, אקעי, מ'האט שוין געהערט אזאנס.